wewe witwa gute? Sinagitwa Sambari. Ubahe Samba? Nivira mu Busoni. Wewe ijana rero ntakubesha. Urumva uburajuba amajana menshi. Muramwemera nta umwemera. Ujamane sana. Mureke. Ujamane sana. Yani jewe numvise uyu mwana munamurasa. Urakasa nabi wanyu mwana munda munafanana. Urakasa nagafutu kabanyonzi. Sambari nawe rero witonde. Uraza gusuye mwana. Heka karanda mvukasha. Yaba tagira ninde. Sasa shida ni wapi? Nataka utuambie. Papa wa sewo mwana. Ninde? Ni nani? Tushafika. Tumeshafika. Ni hapa. Sindi kwambia ni hapa. Sasa ule mudemu unga rero. Mimi nasikia hasira. Ni Kigabareze. Unajua Kasino huyu. Kigabareze. Yani mimi tulikuwa tunapendana. Kwa mwezi moja. Akaniambia je t'aime. Na wewe ni sheri wako? Kwa sheri wangu. Na mimi ni sheri wangu. Na wewe ni sheri wako? Jamani. Wewe waranzungurutse. Hapana. Ahubwo wewe waranciye inyuma. Gutya tutabimbwiye. Sasa ule mtoto wako? Unawe. Ule mtoto ni wako. Nakuja kumubaza. Nakuja kumubaza. Eti yani mia nilimubaza jana akaniambia uyu mwana don't touch me. Don't touch me. Yeah, I'm say when you told me don't touch me no problem. But one day iyo ndizokura. None. Kile gitumba cha mtoto. Baba wake ni nani? Mimi nilikuwa najiwaza kama wewe ndo ule ule mwana. Sasa leo tutodori. Yari mbona unaogopa? Toka. Sasa nidanganya mimi. Ama ni mtoto ni wako? Ako. Kila kidemu ni Kigabareze walahi. Lakini alikuwa kama mzuri. Ni mzuri alikuwa ni Kigabareze. Alikuwa mtoto mrembo. Sheri wako na mimi ni sheri wangu. Urumva atari Kigabareze. Habi. Ni chize huko nani ngoka. Sohoka. Mbona unamuogopa? Sohoka. Reka sohoka nani twende gani twaje kwicara ngaha. Anatinda etana kawia. Yamuka nani? Mbona nakai? Amekuja. Sam. Sinakumva. Sindo nilikwambia. None niwiboneye ubuna. Hata kutusalimia. Sasa namukura mutsarero n'abantu wewe. Mbona mwaje mwarakaye nari kubaramutsa gute? Musalimiye ni sheri wako. Nani? Wewe. Wewe twazaranye mbwira ngo ni sheri wawe wewe. Nakabejeye kubimbwira ni sheri wawe. Wewe nabwiye, wewe hausikii Kiswahili. Mimi nilikwambia yule ni sheri wako. Sasa unisikia ni mimi nilisema eti ni sheri wangu wewe. Ushaka nemere ibintu bitari byo. Yani mimi nilitoka Bongo. Kiswahili yangu ni utamu miracle drink. Wewe nilikwambia. Huyu sister. Kitambo tulikuwa tunapendana. Acha tumuulize. Acha tumuulize. Acha tumuulize. Tumubaze. Sasa mubaze wewe tumubaze. Sasa lero baby. Yani unaanza muita baby. Babe, au sister. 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 Sasa nataka nikubaze. Sasa mimi na huyu sheri wako ni nani? Unaanza leta mabifu wewe. Jewe n'uyu sheri wawe ni inde? Mwese murabasheri banje. Kuko ndabakunda kandi ndazi ko namwe munkunda. Nani alikupenda? Mimi sikupendi. Jesi no gukunda mbona umuda wabyimvye imbari Sambara gukunda. Inani? Mimi nilikuwa nampenda kama miezi 5 iliyopita. Lakini naratwishura. Wewe shida yenye ilikuwaga mimi tulikuwa nampenda. Na ile siku yenye ilikuwa nakubesha mwana wanagukunda. Sasa nikamuomba mzigo. Ukamwambia akupe mzigo. Nikamuomba mzigo. Lakini ile tumbo sio yangu. Sasa nikamwambia sisa mimi na hivi kidinya. Nikamuomba mzigo. Hata nilikuwa nasikia na kidinya.
Nataka kuvifanya fanya. Gidi yako. Sasa kaniambia Sambari, you know I love you. Zote ni mombe. Ai wewe. Lakini nilikuwa nadhani anaenda kunipa mzigo. Kaniambia Sambari, mimi I'm still Suji. Amekwambia? Na mimi aliniambia. I'm still Suji. Wongo, ile ni wongo. Ni wongo. Akaniambia wewe Sambari, I'm still Suji. Sasa ulininyima. Leo tunakutana. Hakuna mimba. Sasa ndio hii. Na yeye ni Bikira Maria. Sasa mbona wewe uko Suji? Sasa leo ile tumba ilikuwa mu maji. Amenitoa mu muyaga. Imta mu muyaga. Ni Bikira Maria. Ile siku nilikuwa nalikiaka kidinya. Atwambie uko Maria mu wewe. Uko Maria. Je numvije ibintu byose mwamye muvuga nta na kimwe natahuye. Ubu rero tuvugana ntimukiguye. Nani? Sambari ni wakikukunda. Yaani nipende mtu wenye kuna tumbo mbili. Wewe baby. Wewe mimi nakwambia eti nipe mzigo. Ujizangu. Ukaniambia ukakata. Kwambia nini? Akakata. Aranga. Sasa namubaza. Kubera iki utoma umuzigo? Nilikwambia na mimi. Uko sheri wangu. Akaniambia eti I'm still Suji. Ngo ni Suji. Sasa uko indaki nyumba. Abakuri inzu munatuza kutubwira ngo amuteye inda. Sasa nakuja kumuangalia hapa nyumbani kwake. Ako na tumbo mbili. Hasanga afise inda zibiri. Tumbo yake inda yiwe na tumbo ya mtoto. Sasa baba wa huyo mtoto ni nani? Yani yewe numvise Jumana munamurasa. Urakasa nabi kwa mwana munda munafanana. Urakasa nagafutu kabanyonzi. Sambari nawe rero witonde. Kusika bivuga nabi umuntu yarokotse impanuka y'indege wa muntu. Uya nashavuye. Unasavura. Unasirika mu kirundi kizi. Nasirika. Sasa atangiye kwekamira. Muraga musuwo mwana. Heka karanda vukasha. Yaba tagira n'indege. Sasa shida ni wapi? Nataka utuambie papa wa sewo mwana ninde? Ni nani? Kwambie haraka. Natugire. Tugira ni ngoga. Tuno temera tugoke. Iyo ntawo byemera. Ntawo bisabirako. Sister. Namaki kugwa mu rudusanze mu nzu muriko muraterwa mu habaye iki? Bazigiye numvishe by'ibigabogabo. Iyo nduru wikure ngaho vuba. Hama abavukanye. Urazi ko nari narababwiye ko nzobereka abantu banteye inda. Aho nyene rero. Abo bantu nibo dushaka kumenya. Tuve ngaha tubumvishije natwe. Kubandanya yanje yari uwo mukobwa wewe. Bandanya. Kumenga memura afsaka jagari n'amaki. Na sister Hama abo bantu banteye inda nabona bicika. Inna lillahi ma sabirin. Wewe nito twaguteye inda. N'uyu muhungu cha. Wadafashe wewe. Twubahana. Witondera amajambo. Yavuze ngo uvuze ngo gwiki? Navuze ati ni mwebwe mwanteye inda. Amaya. Ikibazo rero kiri ngaho. Abantu babiri bagutera inda gute wewe? Sasa ni uri ni nyima muzigo. Sasa unasema ati nakuteye inda nagukunda narimo guteri. Uyu ufise imyaka myinshi yo gutera inda nawe jewe burya nani tano kwishaborera. Jewe ndavutse 2010 nsanamuteri. Ubwo bwanwa eti unaanza kunibeshera wewe. Ubwo bwanwa wamati basore. Uyu mukobwa ni kijyabarezi. Sinzi ni ya nanu wenzi. Kaze mwanja zizanye. Akeru kaje wa mugarurasha. Ewe Giriza. Mwebwe nateje ikibazo sisi. Ni mwebwe nyene mbeko mu. Sitwegereza. Umbereza. Kandi urashaka jagari we. Nunje kuna tatanu. Urashaka jagari. Nanu ko ndishoko. Yewe ujyana ari muhaje tunareya. Ujya n'uyu muhungu akamugufi. Unabyari yose. Choze ngo ari kwishuri yose. Umbereza. Wewe witwa gute? Banyitwara drama kandi cyane uruka no mu gitobe none witwa wewe witwa gute?
yitwa Sambari. ubahe samba Nivira mu busoni. wewe ijana rero ntakubesha urumva uburajuba amajana menshi uwo mwana muramwemera ntawumwemera Ujamane sana. mureke Ujamane sana. Ndiriza. mwemere samba Urumva namwemera. mwemere samba Ndoni viriye bobo nama. Urumva namwemera. ntabone ngo ndi kagufi akujagata akujagata muramwemera ntumwemera mwemere samba Urumva. Ujamane arabura. urumva rero Ewe natanye igihumbi basireka. cyenda kuba bibiri kuba bibiri bibiri aca babitatu urate ndakubwira muvagaha mu mutwe ndakubwiza ukuri rero oya ntumbwize ukuri bagunywa mbwiza umunwa ntumbwize ukuri mbwiza umunwa jewe burya jewe nta n'ukuntu nashobora no gutera naho namwose simvuge n'ibindi Jewe ufite n'ibintu wabiki. bivuge Bivuge. Ari wese mwamaranye kuzibira indamiri yawe. kubeshera wagihumewe Ubu uburebure no kubesha. Kugasa. Urumva namwemera. namuse tujya inyama zahantu nimwe mugira